Itamo ni ka ce gwok nino mo lok me wot i polo ocakke, itamo ni gwoko nyo jami mogo eni ma in itimogi-ni romo kelo ariya i lok me wot ma mege? Romo kelo ariya. Ber tutwal, an apwoyo in kun nongo amedde ki jolo in i Lakwed TV, an ladit Deben. Pud atye ka medde anyim ki kwed ma mega i nino ma tye ni wan pol kare waneno lutino ma megwa nongo gitye i dye street ci ca mukene bene pe waniang nyo pe wangeyo ngo kikome mumiyo nongo gin gibedo i street bene pe waniang peko ango ma nongo gin gitye ka wot iye ki dong Gin ango ma nongo omiyo gin gitimo tim ma kama eni-ni? Ca gwok bene nongo ka ineno timme, ci tin-ni i Lakwed TV an atye ki wel acel ma nongo en obikonyowa kun titowa ngo kikome mumiyo jami mukene timme i dictrik kit ma timme kwede ki dong ngo ma kiromo timone ma weko nongo lakodi jami ma kama eni o i agikkine onyo waneno kit me jwayone woko. Apwoyo matek lok kwede eyo nyi Cande apwoyo matek Cande in idonyo i street i mwaka me? Adonyo 2013. 2013 ma nyuto ni ibedo pi mwaka ma dong cok o wa mwaka abongwen kulu. Cande In ngo mukelo in i street? Peko mogo ma gang. Calo? Calo mego ki wego bene pe. Lunyodoni kwogi peke weng? Weng dong peke. In en ma dong in ibino i street eni nongo dong Onongo dong kwo odiyi rwom ma nining mumiyo in dong iwaco aa ki gang? Onongo dong kwo odiya kwan bene pe ki gang bene ankola bene dong wun pul omin mamana co atamo ni kede abin ayeny kwo. Nyo onongo dong ia ki gang ma megwu onongo dong itye wa gang pa mamani-gi ci dong ankoli dok obedo ka uni. Ee onongo dong aa dong atye gang pa mamana-gi dong bot ankola ee ka odwogo dwogo ma nongo omer bino pwoda-gi ee an dong atamo ni dong omiyo aa ci ayeny kwo dong. Gwok ci leb mogo maber onongo ibedo ka wacone? Ee leb mogo mapadi padi bedo tic kwede i koma so. Cande man In itamo ni peko lihe en man me street eni romo gik nino mo? Romo gik pien ni akwano dong gire muno mo obino omako cinga co akwano makanika co naka amiti atye ka lego kony nongo madit ni ka nongo giromo konya atim driving. Ma neno ma megi tye i driving. Ok, in kono i hashtag kany idonyo i mwaka mene? Hashtag adonyo i 2029. 2009, 2019. 2019 to. An apwoyo matek adada lok kweda. In itamo ni gin ango ma kiromo timone ma weko lutino ao ki i ctrit gin gibedo i gangi ma meggi ma giao nongo jami mogo ma iwinyo aa ca weng gwoko nyo kiloko lok me agur ki nga gini enini bedo peke in itamo ni gin ango ma giromo timone? Tutwalle en dong tic dong ka ginongo it lutini tic twero a pien ni kondicon moni ma nongo in nongo iromo kwan gire ento dong ka dong tic aye dong pe dong aye. Ka tic dong pe in bene dong pe inongo kare mo dong me cako bedo tiki kong in keni keni pe inongo kare, kare bedo pe myero nongo kong ityel kori wek in itiki bene icak bedo bene dong calo dano ma nongo dano mulokke maber adada. Ma nyuto miti olo to gin atiya omyero obed tye ma nongo kelo cente i cing ka wek nongo in bene dong. Iwacci ok eni aye dong yo kwo. Eya en aye kom tam me kome. In ineno in kekeni i mwaka abic nicakke ki i kombeddi ineno nongo itye ka kwene nicakke i kombeddi kwan mwaka abic anyim ineno nongo itye ka kwe? Aneno atye ka nongo pwony maber bene dong tam mabeco bene gitye ka miya ento kekene ngat dong omito dong tyel kora dong wek ngo aya ki kor tim eni dong pe aye. Gang ma mego ko in ia ki i area mene? An gang ma megwa aa ki i Bobi. Ok, in itamo ni ka pud gwoko nyo oyubbe itamo ni tye diro mo ma in iromo doko kwede wa i dyekal pa babani ma in idok ci icako bedo i dyekal pa babani? Tye. Itamo ni nongo gin ango ma giromo timone? Giromo ka inen akwano Agiriki ci en ki opego pego gini a ca tike ki gwokone lee lee gwenogi dyelgi-ni. In Lakricitayo? An alego i Katolino. Ber, angeyo ni ca mukene en ki mwaka ma nongo in iri iye i dictrict eni tye gwok jami mukene ma nongo in itimo ma in ikomi pe inongo calo nongo yomo cwinyi tutwal. Itamo ni ka ce gwok nino mo lok me wot i polo ocakke itamo ni gwoko nyo Jami mogo eni ma in itimogi-ni romo kelo ariya i lok me wot ma mege? Romo kelo ariya. Yo ango ma in dong itamo ni pud iromo yikone kwede nyo yubone kwede ma weko nongo jami ma kama enoni gwok iromo yubone pudi? Yo ma aromo yubone kwede aye ka inen dong anongo gang maber ma dong atye ka bedo iye maber ci kodi kwo eni in bene itye ka nenone ni amako lega me cwic pien lega pire tek. Ber tutwal itamo ni gwoko nyo i kin jami mogo ma nongo otimme gwok ki yung boti itamo ni mo ma gwok mito cik acwali bene nongo iye tye? Tye madwong. Ber tutwal. Sunday an apwoyo lok kweda kun nongo amito alul lapeny acel eni dong keken in ka gwoko nyo omite gin mo ma gwoko nyo ma naka yang pud peya iloko pire ma ka gwoko itamo ni onongo romo timme i kwo ma megi ma romo kelo alokaloka ma ka tet dong otimme ni rap ka ma eni in dong ituko iwaci aa kur bai bai gine lok me street itamo ni gin ango ma dong romo bedo calo tango madit loyo ma ka otimme boti ci dong lok ki street dong tuko igiko. Gin ma romo timme en ni ka ineno anongo dog tic dong maber Ber tutwal an apwoyo lok kede matek tutwal kun nongo angeyo ni an calo an ladit Ben lega ma mega en aye tye ni omiti alokaloka obed i kwo ma mego kun nongo bene jami ma in itye ka yelle iye calo kwan ma in itye ka kwane eni-ni onyak nyige kwanne oket iye cwinyi maber weko ca mukene ka nongo lok me nongo ticgi ngo gini oere iye nongo weko ca mukene ka in icito idoge ki tuko ineno in nongo itye ka tiyo tic mulil ci nongo nongo tic bene pe yeli ki dong bene gwoko tic pien ingeyo nongo tic bene tye gin acel ki dong gwoko tic bene dok tye gin mukene pe romo bedo yot tutwal me gwoko tic ento nongo nongo inongo gire ci an alegi ni ka otimme in igwok tic eni maber ca mukene pi peko mogo ma in ibedo ka wot iye romo weko pe bedo yot tutwal bot in me me bedo ki ngol ma atir i kom jami mukene ci pol kare bed te diyo mere cwinyi aye di cwinyi bed dano ma kanyo lok kadi ka dong ineno ngat moni dong tye ka robi nining kanyo ya man en aye tam ma an atamo ni bene myero ami boti ki dong. Anyim ma megi pud tye malac adada pien street eni ingeyo dano pe bedo iye kare weng olo to nino mo diro bibino ci ka onguki marac nongo pe ber tutwal an apwoyo matek ok ok apwoyo ok. Atamo ni omyero alok kwona. Anongo ni. Omyero alarre wek Rwot oket nya i buk me kwo.